Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех аслӑ шкулта вӗренеҫҫӗ. Кану тапхӑрӗнче вара ӗҫ отрячӗсенче вӑй хураҫҫӗ. Сӑмах пултаруллӑ та ҫав вӑхӑтрах ӗҫчен студентсем ҫинчен. Ҫӑлтӑрлӑ карусель ятпа иртекен фестиваль-уявра вӗсем ҫуллахи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Три, четыре! Залра гитара сасси илтӗнет. Ҫӑвӗпех тӑрӑшса вӑй хунӑ студентсем пӗр-пӗрне ыталаса юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Пӗрле ирттернӗ ӗҫ кунӗсене, хаваслӑ самантсене аса илеҫҫӗ. Уяв пуҫланнӑ май кашнинех тепӗр хут ҫак асамлӑ вӑхӑта илсе ҫитерчӗ. Студентсем ӗҫ отрячӗсенче кӑҫал та тивӗҫлӗ ӗҫленӗ. Вӗсем Крым Республикинчен пуҫласа Саха Республики таранах ҫитнӗ, ҫитӗнӳсем туса палӑрнӑ. Чи пултаруллисене вара смена пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май тав хучӗсемпе, кӑкӑр ҫине ҫакмалли хисеп паллисемпе чысларӗҫ, тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗ, Зверополис ветеринари отрячӗн командирӗ Дмитрий Паторов. Эпир ӗнтӗ хӗлле Воронеж облаҫне кайса килсе, ҫулла Новосибирски облаҫе. Эпир ӗҫлесе питӗ пысӑк компанире, Эконива ятлӑ, унта эпир ӗнесемпе ӗҫлесе. Ӗнесе лечить туса, вакцинаци туса ӗнтӗ. Мана паян награда пачӗҫ. Ку мана питӗ хавхалантарчӗ. Эпӗ малалла та ӗҫлеме хатӗр. Чыслав тапхӑрӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн студентсен кӗтнӗ саманчӗ ҫитрӗ. Тинех «Ҫӑлтӑрлӑ карусель» фестиваль пуҫланчӗ. Пурӗ ҫак конкурса Чӑваш Енри студентсен 17 ӗҫ отрячӗ хутшӑнчӗ. Отрядсен хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ юрри-ташши, кӑлӑш сӑввисемпе шучӗсем куракансене те, тӳресене те тыткӑнлама пултарчӗҫ. Эпӗ фестивале хутшӑннипе хутшӑннишӗн питӗ савӑнатӑп. Мана чӑнах та ташлама та килӗшрӗ. Вожатыйсен ташшисем вӗсем хӑйсен хӑйсен илӗртӳлӗхӗ пур. Эпир ташшисем икӗ каҫ кӑна вӗренетпӗр. Чӑнах та икӗ каҫ вӗренес пулсан та вӗсем манӑнмаҫҫӗ. Чӑнах та ялан асра юрри-карӗ пулсассӑн тӳрех ташша яратӑп. Сцена ҫинчи ӑсталӑхне кӑтартса «Ҫӑлтӑрлӑ карусель» фестивальте пӗрремӗш вырӑна «Искра» педагогика отрячӗ йышӑнчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене «Волнари» тата «Асгар» педагогика отрячӗсем пӗр-пӗрин хушшинче пайларӗҫ. Миҫемӗш вырӑн йышӑнни пӗлтерӗшлӗ мар. Чи пахи – фестиваль студентсене тепӗр сменӑра тӑрӑшса ӗҫлеме вӑй-хӑват, хавхалану туйӑмне парнелени. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков.